Pa mi smo, druže moji mladi, proizvodili sve živo što nam je trebalo. Pa jebote, ja nikad neću zaboraviti. I dan danas kroz maglu ređaju mi se slike kad je Čača došao jednom s posla, otvorio ja vrata, u ruci mu kožni fudbal Bubamara Petca i ja sa šorc. Pa jebote sunce, ta ja sa šorc svakoga imao, jes bi uzak da ti dero butine. Ali ja kad izađem u dvorište sa kožnim fudbalom, pa viknem Šeki, ako neko drugi kaže da je šekularac, pa ajde ja ću uzeti lijepo moj kožni fudbal i odo kući, pa nek igraju s onom krpenjačom.